bọ́mọdé ò bá ti mọ òwe lówe tí ó mọ̀wẹ́ lọ́wẹ́ àwọn àgbà kan ló pé àjòwé sọ sọ́wọ́ tún ká fọwọ́ sọ́wọ́ òsì ká wá fi hàn ọmọ jésì kó lè bá mọ̀ yàtọ̀ níbẹ̀ ní tòun ní. òwe àwọn àgbà kan ló pé bàbá bá lọ sójú ogun la á kọjú sí ẹni ò bá kọjú sí bàbá tó bá lọ sójú ogun á sì déédéé ròpin tán àdẹni tí wọ́n fi pin tán ogun. mo pẹ́ ni ó bá kọjú sí bàbá tó bá lọ sójú ogun á sì bógun lọ. òwe kìlọ̀ tá a fi ń símọ̀ nígbẹ̀rẹ̀ pakọ́ pohun tọmọ fẹ́ ṣe ló ẹ kó kọjú mọ́ lásìkò kó má bàa dábàámọ̀ nígbẹ̀yìn ṣóhun kúkú ní Àyìndé Adé. bàbá bá lọ sójú ogun la á kọjú sí ìrírí balógun pọ̀ jàǹtìrẹrẹ ṣóhun ló jẹ́ kọ́mọ ogun sódì bọ́mọ ogun bá wáyà létí lápá tó yàrá ìgbọràn sí bàbá lójú ogun tí ó gbóhùn tí bàbá kúkú ń wí ó lè dẹni tí ó bógun lọ. òwe kìlọ̀ ṣóhun ṣálòwé Àyìndé Adé ohun afẹ́ṣe ṣóhun ló yẹ ká kọjú sí ẹni abánájà la á kọjú sí èèyàn kí n wá wáríwó ọjà. olówe mọ̀wé mo ṣàlàyé ọ̀rọ̀ mo dẹnu déédéé síbí Àyìndé Adé lèmi jọmọ ní màmá o mẹ́bí ire kábìtì.